Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 3-4 din agottú añí 9 October ttu mazé ek lain hotá hoiyí dé, yíanoré abar dilam. Tuáñra yíanor mazé honó añí de honíkkare galagali goijjí dé, honó golot hoiyí dé, héen to nái. Mogor híinoré, yíanoré loiyóre, eçé Islai Center buli hoó ítara, ar uggúa hoó de Rohingya Right Arkan buli hoó de, eçé Brukor lugu loiyóre eriya. Ítara think tank, ítara becá becí galagali gorí de, yían tuáñra beggúne fúniyo. Toi iín óiye de ki koumor totally mukálef, honó bála ham goré de, yíanoré dei no fare de, hodin group, e manúic iínoré tuáñrattú lis gorí raká foribó. Islai Center hoiyóre ítararé ki honó zimma diyé de niki? Ítara ARSA re bilkúl dei no fare, hámica tarár mukálef hoóat táke, maincóre nattafaki gorát táke. Toi, macállah, ehón fúna zadde Moulovi Iliyas, ehón ARSA r supporter ói giyói, íba yó age mukálef hoitó. Toi ehón íba yó hoódde ki, íba héçe join óiyar kessú maincóre fet bara lati maijjé banaiyé. Toi añáttu mone hoódde Islai Center híinoré beggúnoré tuñí nize sinó, tuñí hítarar gal sai uggúa héndilla, gal bono de héndilla goríyoré, híinoré uggúa berai mari doonnan, ehónor thaime hoór, yían ehón tuáñr uore zimma ófan óiye, tuáñttu ei zimmagán ada gorí zoonnan gom bicí óibo. Kiyólla e kessú manúic iíne endilla gorí nizor uggúa hók gor jomatoré engorí mukálef goré de, ítarar laburi honókkán bála hotá hoilé yíanoré bordac nogoríyoré baade héndilla galagali goré, yíanoré zeddúr faro héddúr tuáñtti ítararé dabonnan ehónor thaime hoór, toi yían tuáñre aros gorá zar. Ar hé manúic gail de de manúic iínoré lis gorí, iín hoçé de, hoçé táke de, keén de, nombor óite, ítararé aró sáñt de de, age alu ekkinoré, ya hóraf jomat buli hoiyé de uá, aró sair fañs zon asé, ya enti Amerikattú, ya Soitalam buli hoó de íba, Mahammud Nur, Gadabi, baade selected MP, Shwe Maung, Thungking, híinoré óite eçé ziíne mukálef galagali gorér, Islai Center óite, Rohingya Right óite, aró think tank óite, híinor mazé zeddún asé híinoré lis gorí, zeddúrot fa híinoré zodi dóri faillé, Arkanor meçir mazé nizaiyóre hítararé zorgorai diya foribó. Meçir hók ore adai gorá foribó. Zorgorai dibar cómot bismillah, Allahu Akbar no hoiyé, tade honikka aiba háibar lagor buli tháribo. Zeddúrot fa híinoré zodi dóri faillé, Arkanor meçir mazé nizaiyóre hítararé zorgorai diya foribó. Meçir hók ore adai gorá foribó. Zorgorai dibar cómot bismillah, Allahu Akbar no hoiyé, tade honikka aiba háibar lagor buli tháribo. Yían ondilla yadi asé goré buli hoó Borma hotár mazé. U Ne Win or zobanar mazé zindigi bór héndilla burai goitté goitté baade kessú bálai gorí dahá. Toi ehónor mazé yó Min Aung Hlaing e gorédde deikkó né, keéngorí añáráre zulúm goitté goitté genocide ot mazé foóñsai diyé. Baade yá mosóid adde church mazé zaiyóre íte hórat zahat gorér goi. Toi yá yó héndilla Arkanottí foida óiye de endilla bura bura moóic iínoré tuáñrattú eçé Arkanor meçir mazé zaiyóre zorga diyóre ítarar loi héçe fora foribó. Arkanor hókore ada goríbolla kessú ítararé héçe zaiyóre engorí gorí zorga foribó. Toi hé maincór híin lis ókkol 9 October or mazé zedún asó beggúne lis.